Tos si Jagarok kami di bagas nami tulu hali kamu jo godangi asa mangalias kami to. Mulai hati mati itu di Tuhatta, mulai hati manang di kita saluhuna, suang-suangoni di barhudulami di son ima sialagat, ang iparhudulami di son sialagat, ngatutu sahat nabrunamion dito nga niya alamat taon dia paran na bidang jala sahat tong si Jagaron na wingon ni paparan ni nabor namion di tongan alamanon. Jadi donon na matutu sahat ni nabor namion di paran na bidangon asa sa ni solo men na sa men na tubatian sa matok kita sa luhuna liling mangulu tarlumuwi ma dia mangguru ni berison do pinoparna ba sahat tupanggabian sahat tupak orasa buti mata namin
Gabi madala oras dia muna tulang nami arito nang song-songin ang kita muna hula-hula nami sialagan. Ala nang saat beralaman yon ina natahulong yon imay boto muna song-songin ang burung na. Jadi kaya nami mangido ami tuamu mangulum mamu tulang asay gutang jo tuan godang nami. Jadi di kita naparamara iso maboru bertamu di posisimu baru beri di sol. Di sol. Kita lihat dulu lah, dulu aja. Ay, sa pudi tayo manutong, kita manutong kali. Asa pasto posisi ng rubo. Jadi iso mamu baru nami, baru beri. Baik kamu posisi muna dengan unang nomor 2 usia boleh isan son ala na amin no di jolo udah muter magutang uno sa pudiyong abe ang mga radya mo jadi dia mo ang magpromosi namin gabi bang dok kita nagroma kami mendapat kamu na nanang menguduti abala julot di hari sadaryo. Ada dia Muhammad gabi jalan horas gabi majalah horas pasama jadi makatanya itu mah gabi mau lihat tuh alesawatik sebelum suhu tahu songono artinya mau di pasaha hingga songono tupar musik magbuat tuani godang manang dodot tuani inaktaw jadi on alu-alu duho amat tadi bata marhiti tang yang perjolo tang yang benot jadi malo na humoto jalahu ilahu kami dengan si toktoro no hohong dohamu di tempatmu jong-jong dang itoktori dum say hubay kami na songot tuani godangmu hupasahatan matuhamu di sima pitamu gondang na mga liat kamu manang pasahat kamu tuburung isipin dong sayo baik kami tersongoni songon peraturan jadi unang anon ipasahat kamu tiga no abe to pitah kamu gondangmu jadi tersongon dia doon ay gabi madala oras di hamu pergosin ami nga di pasahat kami tuhamu na pinggan na di hudulan na Mertarias mahamu aman si saya kamu mahami akado ulaw na nasulaw na ta di hari sadaryo asay pasatami tu kamu asa alu kamu ano tu amat na mertua di bata asa hopa di tepanan gabi majal horas atong malugodi dang palagajang dohonongku sayang giat matutu tinadikon ni dainangon hamu ka pinokparma hamu suhuk bolo say horas ma tujulano jadi ope horas sami na mangulaw parmusik horas mo song-songoni doho punang suto song-songoni doho akka dongat tanaro jadi ope ho mau asa hubay kami jo songon alu-alu huamat tadi bata gabi jadi ang unang ano kita na mabuka tangan perlupit tangan kita
amang rada nami rada di parpos. Gabi. Jadi nangurutan namin matutu ulot ta dari sadaryo. Jadi tamado hitama do mo dati matapad di gabasay ngala atabuh be inak natahawlong yon maralaki jalan yang mamuka tuwa di godang ma hami dihita sa tukna na marang di Siregar nagbulan song-song ni ng buru bere-bere. Jadi amang parmusik nami Gabi amang, dok kita. marmula doon nadinggan marmula doon auli di siya ni amang gido ami asa alu-alu kamu majo tua mata mula jadi. Ngadi baik kamu be alu-alu tua mata mula jadi na bulon. Alu-alu kamu mah amang tu pangisini lua tu. Ngadi alu-alu kamu be tukang isi di dua tuan. Alu-alu kamu mah amang turaya suhut aka hula-hula aka situan na torok na adong di dua tuan. Jadi sebelum sauda alo godak sok. Ano balu panido godak sok. Kalau pitangat nama putar kita buti masobas dia ka hula-hula tate. Jadi amang parmusik namin. Gabi. Asa di soba kami jo sa luhuna hula-hula nami naliat na lolo. Baik damang majoro godak soba. Gabi madala hor sa mga parmusik nami. Gabi amang. Alam marmula duit na nauli, marmula doon na dingga. Asa baik damang majo godang mula-mulay. Gabi madala horas. Hitape na maramaranggi Siregar suksoni ng gulas suksong ni buru. Ano bolo dung mga liat tami dung diujungan non hami hula-hula mu termasuk mamu sa putih. Tuluhali ano buat tamu sa posisi muate. Jadi ima dia muna amang permusik nami. Tinari hotor-hotorin na tungan ni Juma hami ng manotor. Baik kamu mah tortor nami las padu kamu mah tutor tu lihat. Gabi amang.
nang dihamuna raja ni pamurun nami saluhuna bere bor ibe bere amang baru na burju dison kono nakingani amang aliat alay buah ado nanang si pangido muna tuami hula muna ayat kami bertikia tuan muna maulah. Jadi mula tema dihamu tulang nami saluna adora se pangido hami tortor nami nami tulang pangido tik kami sadakin asal sering kita hami teh akan nami songsoni manang dihamu bori beberani togas siregar bison nungaro jojo ni hula ta manang tulang ta tuhita ima di boru bere raja siregar songsoni di boru bebere toga nenggola jing naruhak punya dihamu abang nami terlumobi dihamu boru siregar perjolo mangiro sanga pa tuhamu do mangiro tiki partikinon upasa jo tuhamu boru siregar sidak bojau mulia tema dudu di pariban nami molo kita sarupa do pariban siregar bubena boru regar mana boru nenggolan nang do berena molo hata munai hata nami di pasat tami ma tuhamu mula tema di abang nami manang di hanami ima boru beberani raja siregar molo betungan makatau katata siat boru beberani to nenggolan siat hana meta mula tema di hamu hula nami song-songin ang tulang nami toho tutu jari natiur dari naring ganong ima di paramodeng ni denang nang jumulon ima na nyalak tuata siap jolota saluhuna dihamu tulang nami saluhuna nang tulang nami nang akalai terlumubi nang diho lain nami bapak saksel dak inang nami toho tutu hami saluhuna boru bebere ni toga siregar nang tongoni boru bebere ni toga nenggolan naro do hami turut berduka cita di parlawani denang nang jumoloon disalani margogo mahamu saluna terlumubi keluarga besar siregar nang ditulaku tulang molo betung hugora ho bestikyo pertulangon marbabahe nama berduk nyimena do gabena sasitong nanyan dang barana mangkora tulang alay ala dipertikina songoni majo tikina wawena tulang rubik nyimena nama gabena molata mari ta saluhuna margogo mamun akka keluarga na tininggalhon ni denangon terlumbobi dihamu namar nongat tubuh raja siregar molata matulang alana di pasat tamu do pertikiat tu hami jalan persangah penguruh hami bori beberani siregar song-songoni nang bori beberani toga nenggolan disalani tulang asa jalohai majo sangkudang nami na iman nalaho dengan nami pasahat song ketingnya dung nami tudai nang jumulo modingon jadi dihamu mang pada nami bisa jong rohami bori beberani toga siregar nang songoni bori beberani toga nenggolan disalani amang pada nami ngala takas dari tabereng mangon manang tabe tihut di parmoding ni daya nangon jadi dison hami jong bori beberani siregar do nenggolan jadi asa dia song ketingnya dung nami tudai nangon asa dia serta kami jadi nangon berdamang majo musik nah partisi
Gawe tulang gawe. Mau lihat tema ngarohamu madobahami hula-hula muna. Gawe tulang. Amang boru na burju. Gawe tulang gawe. Ula oton masag gajang dobe. Gawe tulang. Tuturiamu atariamu hami aka hula-hula muna anon ay baka adong nahurang lubi. Gawe tulang gawe. Amang boru na burju. Nakita Oh. ngarohamu madobahan. Hulu lang. Di siala soba muna Nang Roma hami manabe-nabe hamu. Gawe tulang gawe. Kalau dun isope di pasat kami alhamudo makaliang hati. Di pasat kami ma nahobar tu hamu guru nami. Songon jabar dia muna guru nami. Ulima rohamu non bacaloon. Gawe tulang. Kami mga jalahoras amang parmusik nami. Kata jo. Nang Roma hami manabe-nabe. Dohot pasahaton. Jabar ni guru nami on. Badamang mambusik nahobar tu si. Nakinga nga di pasat kami be pasu-pasu dahuli pasu-pasu dari ketua muna. Gawe tulang gawe. Dalam nilai kami be persaulian dia muna ima songo jabar muna. Gawe tulang. Karena iban na perjolo tu pasat kami yang mangboru anaun dolo di parpudi adong asing nama jabarnya. Gawe tulang. Jadi ima songo jabar dia muna nalau mangulahu pertua ni inong munaon. Gawe tulang. Nananion. Jadi anon manang naha na humuran na dia naha. Tingkam mahamu mangadobi. Gawe tulang gawe. Songo ni ma saat ni ada tu amuna bah aboy adong dobi okormu. Gabi. Jadi malata mga di hamu tulang namin. Jadi song-song ni mga di hamu tulang namin aki. Mau labit yung song ni sa banami tu hamu tulang namin. Asa sa katay itu madohonon. Tang sudah purung nang pasasakot jadi balia. Tang sudah kami tu marsamba tu hamu roh adupan ni tulang namin akliunan sa lubna. Hati pe babaran namin so sa dia. Matutu. Song-song ni matutunakin. Song gatin yang dung namin. Sa kami sa luhuna. Bori beberan itu ke sudah karena bori beberan itu kan kolan. Mau lebih untuk kolan. Tor manang ketina dungai pasatani tuhamu manang tuinom nami son las naroh baramuna tuhan tama nama ngaramoti dasaluna sadaro sabar mangil. Song ni ma raja ni tulang. Di pasatamu tutunaki song sepalas rohan nami. Ima song jabar ni boru manang pergiling umuna tuhami. Anggiak matutu say di paso-paso tuhan mahita saluna di song ni nang akka nasabrak kita kami asarohonan masuk kata tua bago do namar halto dolo do namar robian horas mahami raja tulang nama jalo na songon sikap ni si panganam manang jabar na bersama kami martabata pa mahamu sikap ni si hadongan Matutu. sa di solo masa matumotian lunga sa tutunakin songo sobanan songo tortor adung nami itu di nangon sa mata panggabian sa mata tu par horasan tidak buat ni mahami tulang Gabi. Dalman di jiba. Jadi mulai ada hari Tuhan setiap sangat yang mau ke raja ni hula nami suang ni akka raja ni pasau tahu di son raja nami dan nambah dulu kami di son ne pasahaton jabar son cepat nami dulu sarumah Tuhan ni nainangon dan nambah dulu numpa raja nami dan nambah dulu dia ada kami son
Jadi ope dia bang nami songo namang ulahon ulok ta sa darion siyang dia matu siya namang wali patanga tu mengahiri asa totong biramuti tua kita biso na bang songo din naman roy ulok ta sa darion upasatan majabar tuho ko dinalaw songo sa nakiningan siya na mga wali pertengahan satu mengahiri cerita mo itu ama amang persinabung dalam makatahon ope pasatan ma tudamang gabi dalah oras maulihat tema dia mau gidoli nami marga Siregar dilihat kamu disor di pertua ni dari nang naburjot pertua saur matua naon dilihat kamu tutu pamukaon di baru lauta di pasat tamu tu hami Jabar disor hubereng dua mang di pasat tamu do dison pusu-pusu na labok siang dia matutu labok ma akau laut tadi ari sadarion di na mga dobi akau laulat ta song-song ni nang katuturta jadi martamia kita nagomos to mata de bata yang giat di partua ni inang nausor matua oh di ari sadarion dohot lao pataruo pehita tu inganan persatok kinani setoktok mahita diramoti Tuhan asa balitan ma pagabe tumudal hositaruan arita mahita gabe na marhamaranggi soksong ni na marboru bere ala dengat dohita marsipau duluan matutu di pasal tabu tua tupu Jabar na marsibuk Jabar na marsaudara pamurnas mau tu daging saudara mau tu bohi si baloma ibulu si panyakoi holu asa song ni na tua asa bagok dotong na marhalto dulu na marulitan oras maaw na majalo maribagada madihamuang gidoli ku Siregar na mga leyak matutu sa di solo matubot yan ni Tigaras nga di pasat tabube Jabar jalan tapasa Jabar di Burta sa may tatubang gabi jalan tu korasa matutu jadi maulate madiang iku jadi asa tau duti asa tajalo gondang si tio asa tanya teh gabi sa horas na terima amang parmusi nami ada ala sepuluh nami na maulaw nami wag namang gondang hasato ni dari sang itu si unang belawe bergeser hita sa tempat ana nang juot ma hula-hula ta sialagan sok-sok din ang hula-hula anak majay sa Parmata anak nang nabudari pwede pagkatayo tarajan nami songido pagido at pagido nami tuha muna jadi di sana ni mangarali mahamuna hula-hula nami sialagan sok-sok din ng hula-hula anak majay nami sa Parmata tadi saudara jadi sebelum tutalo kamu naing majauh tutur belu di dalam ngon batu abe kami berdulu jadi upah saja tong di awal anak kami dah maju mak tutur belu